Mersi ou fidel o randevou pou Biltin an Kreol lor MBC. Anou get ansam bann nouvel ki finn retenir latansion sa merkredi la. Batem MV Peros Banos, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki sa non la rapel konba repiblik pou souvrennte Moris lor Chagos. Sef gouvernman finn osi anonse ki pou nom enn arsitek naval pou design enn nouvo bato ki pou vinn ranplas Mauritius Trochetia. Dime le 29 fevriye, enn gran dat pou Agalega, avek inogirasion lapis aterisaz ek osi bann lezot infrastriktir. Sa pou fer an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek sef gouvernman indien Narendra Modi. MBC ape propoz ou enn lemision spesial apartir 10h30 dime. Dan aster la, apre enn semenn, nou pou selebre Mahashivratri. Nou pou interes nou a zistwar deryer lak sakre Ganga Talao dan enn ti moman. Ek andeor nou bann frontier, bann premie deba G20 finn koumanse dan Brezil. Madam, misie, bonswar. Nou koumans sa edision la avek enn video ki finn fer le buzz lor internet. Se fineray enn vas dan Tirupati Balaji Kovil dan Lenn. Sa vas an partikilie la, li ti pe donn so dile pandan bann seremoni Abhishekam. Li finn resevwar bann fineray parey kouma enn dimoun, seki montre a ki pwin se enn zanimo sakre pou bann Indou. जगज्जननी जगन्माता आदिपराशक्ति पालय माम्। Dan relizion indou, bann devo ena enn gran respe ek lamour pou bann vas. Enn vas, li souvan dezigne sou le nom de Gau Mata, ki signifie la vache mère nourricière. Sa apelasion la soulign zenerozite inkondisionel lavas ki ofer so dile a tou dimoun san distinksion, kouma enn mama fer pou so zanfan. Dile vas, li konsidere kouma nourisan e pirifian ek li zwe enn rol krisial dan diver rit indou ki sinboliz lavi ek fertilite. Shivji so transpor, li enn bef. Ou trouv Shakti Ma so transpor, li enn lion. Kot toulede zot ena lennmite toultan, me dan Shiv Parivar, dan lafami de Shiv, zot res ansam. Nou get Ganeshji, so transpor, li enn tipti lera. Kan nou get Ganeshji, li kouma enn gran kouma lelefan. Kan ou enn dimoun komie gran li fini vini, li pa bizin bliye so stati kot nou koumanse. Me sa, li donn enn mesaz de grander e de peti. Nou get Shivji so serpan dan so likou, li kouma enn ornament, me kan nou get Kartikey, so transpor, li enn mor, enn pikok. Me toultan zot ena laenn dan lazingl, me isi dan lafami, zot kouma enn larmoni. Kan nou get Shivji, so trwaziem ey, li reflekte noumem andan, e kan nou get sa Chandrama, li reflekte enn happiness pou nou lafami. Odela de so rol nourisie, lavas li egalman enn sinbol de prosperite ek bien-et. Souvan arive ki bann devo indou invit enn fermie ek so vas pou benir bann lakaz. Krwayans popiler dir ki vizit enn vas dan enn lakaz aport sans, prosperite a so bann abitan an pirifian ek an sanktifian lespas de vi. Sa tradision la reflet profon koneksion spiritiel ek materyel ant bann devo ek sa animal sakre la. Dan Moris osi, bann ritiel spesifik indou ena partisipasion lavas. Zot soulign linportans de sa kreatir la dan lavi spiritiel ek kotidien bann pratikan. Sa bann ritiel la ranfors lien ant le divin, lanatir, bann kominote, an selebran lavi, later ek zenerozite de lavas. Dan Tirupati Balaji Kovil dan Lind, lexanp d'enn vas onore pou so kontribision dan bann seremoni Abhishekam, ki finn resevwar bann fineray imenn, met an limier lestim ek lamour profon ki bann fidel ena pou lavas. Sa evennman singilie la reflet rises bann tradision ek profonder bann santiman ki lie limanite a sa bann zanimo sakre la ki konsidere kouma bann manb apar antier de la kominote spiritiel ek familial. Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har Shankar, Jaya Jaya Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har Shankar, Har Har Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har Shankar, Jaya Jaya Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har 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 Shankar, Jaya Jaya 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 Shankar, Har Har Shankar, Har Har Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har Shankar, Jaya Jaya Shankar, Har Har Shankar. Mo ti ape dir ou li dan tit, finn ena zordi tanto dan Porlwi seremoni batem MV Peros Banos. Invite doner ti Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam, Madam Kobita Jugnauth. Enn moman istorik pou Larepiblik avek ranforsman konektivite ant Moris, Rodrig ek Agalega. Finn batiz sa bato la Peros Banos pou rann omaz a bann Sagosien ki'nn deporte ek pou nom enn arsitek naval pou design enn nouvo bato ki pou vinn ranplas Mauritius Trochetia ki ti'nn met an servis an 2001 ek ki pou ranplase an 2026, enn anons ki finn fer par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi tanto dan Porlwi pandan sa seremoni batem la. Pou toutswit, anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Peros Banhos is one of the atolls in the Chagos Archipelago, which the International Court of Justice, the United Nations General Assembly, and the International Tribunal for the Law of the Sea have made clear are an integral part of the territory of the Republic of Mauritius. Peros Banhos was one of the birthplaces of the Chagossians who were forcibly removed from Chagos Archipelago in the wake of its unlawful excision from the territory of Mauritius prior to our accession to independence. Today, by giving the name Peros Banhos to our new and magnificent vessel, I consider that we are paying tribute to the victims of one of the saddest episodes of our history, the uprooting and consequent hardships faced by our brothers and sisters from the Chagossian community. Government decided, as from 2018, that we will acquire a new multipurpose cargo vessel to ensure transportation of fuel and food provisions to Rodrigues and Agalega, and to strengthen interregional maritime trade opportunities with Eastern Africa. Nou amenn nou Agalega pou toutswit, kot dime le 29 fevriye pou mark koumansman enn nouvo faz pou sa zil la. Nou ti ape dir ou li, ena bann devlopman san presedan laba. Acting Resident Manager Agalega dir ki se enn moman ki pou permet sa zil la ouver a lemond. Anou get sa ansam. Ziska aster la, ti pe servi Dornier lapolis pou fer bann evakiasion medikal depi Agalega. Apartir demin, sa pou sanze pou bann Agaléen. Apartir demin, nouvo sapit pe ouver pou zot ki pou transform zot kotidien. Nou finn zwenn azordi Resident Manager Agalega. Pou Emmanuel Jasmin, se lafin enn long period marzinalizasion. Se enn atant, enn long atant ki Nou ti dir ki Agalega bizin open, open to the world. E vwala, nou pe gagn louvertir deza ver lemond. Epi, nou ti ena bann sertenn mankman. Mankman, setadir ki kan nou mank sertenn marsandiz, nou bizin atann 4 mwa, parski nou ena selman kat fwa bato par an. Be, avek sa, laeropor, avek sa nouvo lepor la, nou santi nou enn tipe pli pre avek Moris e osi nou bann mankman pou konble. Nou kapav dir ki telman lontan nou santi nou anferme, tousel, me la, nou santi koumadir nou respire, nou kapav anvole. Dan Vilaz 25, bann dernie preparatif an plas, bann zenn Medco Secondary School pe osi partisipe. Bien kontan fer enn seremoni isi kot tou dimoun pou kapav zwenn lesile nou. E osi zot pe prepar zot zordi, ki zot pe fer la? Nou pe fer bann portkle personalize avek bann revey. Se pou sa seremoni la mem ki zot pe prepar zot? Wi, pou sa seremoni la mem. Demin, ofisielman, pe lans laeropor dan Agalega. Ki to panse lor la? Kouma sa pou servi twa? Sa pou servi nou ale vini, bann seki bizin al konpoze, pa bizin ale avan, zot kapav ale mem zour, apre zot retourne. Lor lapis aterisaz sa merkredi la, finn ena bann dernie repetision, notaman avek partisipasion Airport Rescue Fire Fighter Vehicle. Ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou al Agalega dime pou inogir sa bann nouvo infrastriktir la. Premie Minis indien Shri Narendra Modi pou li prezan par videokonferans pou lans sa bann bel proze la ansam avek sef gouvernman morisien. MBC finn prevwar dime zedi enn plato spesial apartir 10h30. Ce 29 février 2024 marquera un tournant important dans l'histoire d'Agalega avec l'inauguration d'une piste d'atterrissage et d'une nouvelle jetée. Un événement qui touche directement les quelque 300 habitants de l'île. La cérémonie d'inauguration sera effectuée par le Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth et le Premier ministre indien Shri Narendra Modi, qui sera, lui, en visioconférence. Cette visite du chef du gouvernement mauricien à Agalega sera aussi marquée par le lancement d'une série de projets de développement, dont une nouvelle station de débarquement de poissons. La MBC vous fera vivre ces instants mémorables. Un plateau spécial est prévu ce jeudi 29 février sur MBC 1 et MBC Sat. À partir de 10h30, nous serons en direct d'Agalega avec nos équipes sur place pour assurer la couverture des événements. Agalega, nouvelle facilité. À ne pas manquer cette émission spéciale ce jeudi 29 février 2024 sur MBC 1 et MBC Sat à partir de 10h30. Nou pou koz lor zistwar Ganga Talao apre sa poz pib la. Candia, li pli pratik pou tou bann pla ek labwason, e Candia, li dan lavi tou bann Morisien depi plis ki 25 an. Candia, sakenn so dile. Un produit made in Maurice. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Lor plan relizie, dan ankor inpe zour, nou pou selebre Mahashivratri ek Ganga Talao, li res indisosiab a Bondie Shiv. Azordi, nou propoz ou dekouver ouswa mem redekouver zistwar Ganga Talao. Sak pelerinaz, se enn vwayaz exsepsionel atraver letan. Akot sak lapriyer, li gid bann devo Bondie Shiv ver so demer sakre, savedir ver Ganga Talao. Antouka, enn pelerinaz ki finn vinn enn tradision apre rev Jaman Giri Gossain, enn pret imigran ki ti vinn Moris an 1860. Mo invit ou konpran sa pli bien. Jaya Jaya Shankara, Har Har Shankara, Jaya. Marke par bann milie anprint de bann pelrin ki al ver lak sakre de Ganga Talao depi 1898, sa sime la li temwin enn zistwar ris ek profon, ankre dan leker tou bann Indou dan Moris. Avan, sa plas la ti enn sanktier natirel, disimilan enn trezor spiritiel, enn lak sakre. Se atraver enn zistwar de enn pret, enn imigran indien ki ti apel Jaman Giri Gossain, ti vinn Moris le 9 zanvie 1860 ki destin sa plas sakre la finn koumans desine. Porte par enn rev, sa temerer la finn inisie enn pelerinaz ki perdir plis ki 100 an. Sir Chamanagiri Gosai, seki zot rakonte, li ti vini kom dan bato kouli, lepok esklav. Sa mandir nou pe gete la, limem ki ti rann sa an 1885, mo panse, seki dada li rakonte. Se lapersonn ki ti al, premie dimoun ti al Grand Bassin, e zordi ou trouve tou dimoun al Ganga Talao. 126 an oparavan, premie pelerinaz ti pran so depar depi Maheshwarnath Mandir a Triolet ziska Ganga Talao, mene par enn group de nef dimoun. Tanp la mem port nom de Maheshwarnath, setadir Shiv, le dieu des dieux, ki ekler lasignifikasion spiritiel di pelerinaz. Li pa selman enn parkour zeografik alan depi Triolet ziska Ganga Talao, me se enn mars interyer ver enn kominion pli profon avek le divin. Bann ene di vilaz rakonte ki lapel resanti par Pandit Gosai, li ti telman pwisan ki pa ti kapav interpret li otreman kouma enn direktiv seles, enn mision sakre konfie par Shiv limem pou evey lakonsians spiritiel dan lakominote. Parmi bann pionie, ti ena Pandit Sanjibanlal Ramsundar Sharma, Pandit Ramnarayan Maharaj ek Pandit Jagat Maharaj ki ti lans zot dan sa ket spiritiel la, anime par lavizion de Shri Gosai. Parmi sa, ti ena mo dada. Mo ti get trwa dimoun parmi zot. Trwa dimoun la, ti ena Bansi Maharaj, Ramjatan Mahaton, avek Adnath Mahaton, Tikouri. Sa trwa la, mo ti deza gete, mo ti ena lasans, mo ti get zot. Mo dada, mo pa ti gete, malsans. Parski mo ne an 1933, mo dada inn fini desede an 1910. Listwar Grand Bassin la, li vinn lor sa bann ki ti ale la. Zot pa ti kouma zordi. Pa ti ena kanwar osi, pa ti ena. Zot ti vinn, pa ti al manze, sinpleman pran enn sopinn pou al sers delo depi laba. Sa nef dimoun ki ti fer. Letan laba ti dan bwa. Zot ti amenn zafer, kouto, sab, pou netway sime, pou fer ouver enn sime pou zot al laba. E sa inn kout zot difisil. Depi Triolet inn sorti premie pou al Grand Bassin. Se pa ti ena Grand Bassin, pa ti kone mem Grand Bassin, dimoun ki apel Grand Bassin. Zot determinasion finn zet fondasion de enn tradision inebranlab, selebran lien indefektib avek le Ganga Talao ek levey spiritiel de bann Indou a Moris. Lapratik di pelerinaz o Ganga Talao an loner Shiv sinboliz insi enn ket inite avek Let Siprem atraver lareverans anver Shiv. Sak pa ver le lak sakre, li enn pa ver larealizasion spiritiel. Sak sante ek lapriyer rezonn kouma enn eko de lam cherchant à s'aligner avec l'énergie cosmique de Shiv. Sa pelerinaz, inisie par vizion profetik de Gosai, finn transform an enn tradision vivant, relian bann zenerasion dan enn senn ininteronpi de fwa ek devosion anver Shiv, enn omaz a lafors ki anim liniver. 126 an apre pelerinaz de nef tribin, sa lak sakre Ganga Talao la kontigne rasanble bann fidel ki vinn depi kat kwin pei, mem depi lezot pei, ki temwagn lapwisans de enn krwayans partaze ek laperseverans de enn kominote ini par lafwa. Laba deor dan Brezil, bann premie deba ant bann minis finans finn koumanse azordi pou G20. A lazanda, lalit kont bann inegalite ant bann pei ris ek an devlopman. Ena bel presion lor bann partisipan pou atenn bann lobzektif devlopman ek osi tranzision klimatik. Pou toutswit, nou get ansam bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn divan lezer ape soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar. Apre inpe lapli dime gramatin, letan pou korek lazourne. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met. Mare ot dime 3h03 ek 15h28, mare bas 20h56 ek dime 9h31. Soley pou leve dime gramatin, 6h07. Nou'nn ariv lafin sa edision la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir mo lekip ek mwa kot ou. Kontign port ou bien ek sirtou bonn sware lor MBC.